Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 44 pan 52 ciang. Vantung gam in lo lai-a kisel na manpha tawh kibang hi. Mi khat in tua na manpha a muh ciangin a sel kik hi. Tua ciangin lungdamna tawh ciah-a a neihsa khempeuh zuakin tua lo a lei hi. Khat leuleu ah vantung gam in a hoih mahmah kep manpha a zong sumbawlpa tawh kibang hi. Sumbawlpa in a mantam mahmah kep manpha khat a muh ciangin ciahpah-a a neih khempeuh a zuak khit ciangin tua kep manpha a lei hi. Khat kik ah vantung gam in tuipi sungah khuhsukin ngasa namkim a kimat theihna ngen tawh kibang hi. Ngasa tampi a awk ciangin ngabengte in tui gei-ah a ngen uh kaikhia-in tusuk kawmin ngasa a limci teng teelin a ngabawm sung uh ah koih uh a, a hoih lo teng a paikhia uh hi. Leitung hun a bei ciangin tua bangmahin ahi ding hi. Vantung mite hong kumsukin midikte lak pan migilote khenkhia-in meiphualpi sungah a khia ding uh a, tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi, a ci hi. Jesu in amaute kiangah, hih thu khempeuh na telcian khin uh hiam? Ci-in a dong hi. Amaute in, ka tel mah uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tua hi-a vantung gam thute sina a thei khin Lai Siangtho siamte khempeuh in amaute na manpha kholsa sung pan a lui a thak cih om loin a ut utin a lakhia thei ziauziau inn neipa tawh kibang uh hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.